reality show de TV Azteca MasterChef acapara la mirada de todos, tan es así que además de entrenar para afrontar sus compromisos de la apertura 2019, el plantel de la máquina celeste del Cruz Azul se encontrará en el famoso show de televisión. Los participantes del reality show de la televisora de la Cusco mostrarán sus habilidades dentro de la cocina para intentar convencer con sus platillos a los dirigidos por Pedro Caixinha y a varios jugadores y jugadores cementeros, quienes además decidirán quién será el ganador. Pablo Aguilar, José Madueña, Santiago Jiménez, Elías Hernández, Edgar Méndez, Rafael Vaca y Julio César Domínguez fueron algunos de los jugadores que participaron en el programa, el cual saldrá al aire este fin de semana. Gerardo Lugo, Víctor Gutiérrez, José Luis Sixto y Millie Brown son algunos de los excelentes que también aparecerán en el capítulo, el cual fue grabado en la cancha 3 de la Noria. ¿Qué opinan de esto? Déjenos en los comentarios.